Da, evo tak je to, ovaj puta nismo kod mene u stanu, moj brat Sober je ovdje, stigo iz Norveške, zima tamo. Jebate, znaš kako hladno, prvi dan proljeća, snijeg. A ona nije do koljena, ali preko gležnje ti je. Kak si onda kad si dolazio ovamo, kak si putao, mislim, trebaš, sad recimo tamo ideš sa čizmama, se onda preslačiš najbolje da bi se opremio na toplije. Pa vjerovatno da, taj dan kad sam išao je bilo okej, taj ga nije bilo. Onda dobro. Uglavnom, evo, zašto došli reprezentant malo Sobera, token and shit i te stvari, došli smo kod njega u taj njegov tattoo studio, zanimljiva priča, što si rekao da si prvo si brejko? Ne, prvo si crtao grafite pa si brejko i sad smo rekli da si počeo crtat vratolomije na ljudskim tijelima. Znači, prvo si crtao grafite, kada? Ti si, kažeš, generacija 85. Znači ti si jedno starije garde. Kad je to počelo? Pa ja sam jako rano počeo crtati grafite, ja sam prvi tekst sam napravio kao tam negdje 94. Na prvi graf na zidu 96. Čovječe, znači ja sam tada bio 8 godina, nisam ni razmišljao Ja sam tada bio tako neki. Nisam o hip-hopu uopće razmišljao onda. Pa ja sam, tad je mene Daniel, bio je jedan kolega došao, poslije rata se vratio u Hrvatsku i on ti je bio u Unique Wizardsima. Unique Wizardsi, to su ti iz Njemačke. Hip-hop crew, breakeri, writeri, reperi. Koliko nas original skills je? Tako nekako. Uglavnom on je bio u Unique Wizardsima, došao je vamo, preselio se, znači ulica iza moje. Bio je vršnjak s mojim bratom, družio se s mojim bratom. Upoznao sam ga našao u Kuklinicu, poznate se na ulici, on je ništa vidio, njegove slike grafita i to je bilo to, ja sam rekao. A breakanje, znači kako je to krenulo, mislim ajde, razumijem, svako koji u hip-hopu kuša su u nekom elementu, ja sam probao i repanje i breakanje, na kraju sam završio na fotografiji što nema veze s tim, ali daj mi neki utjecaj, to je kako si ti došao do breakanja. Pa isto, kroz hip-hop, zapravo ja sam htio breakat puno prije nego što sam počeo breakat, ali nisam znao di ima. Nisi znao kako doću doticati. Ne, Tako je i meni bilo, dok nije moj bratić recimo počeo vrtiti neke finte fora, da smo bili klinci od 13-14 godina koji su pred školu na selu kod mene, onaki breakali smo, eto bio je glatak pod, ovdje pločice, tako, i onda smo tamo malo breakali. Tako je slično bilo, mi smo tu na poslu, nismo je pošta. Na tu. Dobro. I sad na kraju, znači, počeo si tetovirati. Sad sam u tvom tattoo studiju, vidim, to je jebeno fino uređeno. Hvala. Nego, jesi crtao grafite kad čovjeku na tijelu, baš konkretno grafit? Baš grafit, jesam, sam malo da sjetim, ali nisam nešto previše puta. A ja mislim da se jedno 3-4 komada odradi, tak nešto. A kak je to, mislim, kak je tebi tvoj stav prema tome da si neko hoće nacrtati grafit na sebe? Ne znam, meni to super, ja bih volio da sam to mogu raditi. Ok, mislim, meni osobno isto to dobra šema, zato što to bi predstavljalo dio mene, opet znači imam grafit, na sebi tetoviran koji opet nešto znači, stvarno ok je. Dobro, nego sad ako si starija generacija, tamo recimo ako si 2000, bio nekih 15 godina, ja nisam znao šta je Osijek uopće u to vrijeme dok nisam došao vamo, nego kakva je scena, šta ste vrtali, šta ste radili uopće? Pa ja se čak više sjećam scene od 96. do 2000. Ček, šta je, to je meni sad onako grupa, ja to ne znam uopće, šta je onda bilo? Po meni je tad bilo što se grafita tiče najjača scena u Hrvatskoj ovdje u Osijeku. Čak možda bi se mogla usporediti sa... Ne bi baš mogla se usporediti zato što veliki gradovi, više stanovnika, ali kad bi usporedio Osijek koliko ima stanovnika i koliko je writera bilo i koliko su oni kvalitetni bili, to je sigurno bila baš svjetska razina. Vidio sam jedno, mislim da je Armija čak objavila, nego tu je Armija s nama, da je neko objavio čak... Samo mahni Armija, peace cijeloj ekipi. Bio je negdje bio nacrtan nekakav grafit, nemam pojma, znam da je to neko objavio, nešto je pisalo Jug 2 u srcu i taj grafit je nacrtan vjerojatno 93. Ne, bilo je I love Jug 2. I love Jug 2. I kad je to nacrtano, ako možda znaš?
To je početak 90-ih bio, koliko znam. Da, ja isto mislim da je to negdje... Mislim, ljudi grafita koji su bili onak stajali što se tiče mode, znaš, onak treša, farmerice, baš mi je bilo 90-te. Da, to je bilo baš ono, ja sam tu bio cijelo vrijeme, za vrijeme rata, ja sam baš bio pican i znali smo ići, ja ne znam kako se zove, kad prođeš ono Jug 2 imaš Elektro Slavonija. Da? Tamo je bio bazen gdje su svi koji su radili u Elektroslavoniji mogli dovesti svoje obitelji i prijatelje na taj bazen. Ja sam tad, znači kod dijete išao sa prijateljem od mojih roditelja i prolazili smo pored šećerane. Ja sam tad znači vidio grafite i to je bila ono ljubavna prvi pogled. Recimo meni je... se sjećam i bila je Bundeva onako pokazivala je, to je fenomenalno. Meni recimo, ja sam odrastao na selu, za nas najveći grafit što je bio kad se neko od nas zaleti nacrta Wu-Tangov znak na naš zid od sušare. Tako da meni, znaš recimo čak prve neke grafite, vjerojatno kad sam ja dolazio u Osijek, ja sam vidio vjerojatno tvoje grafite. Znam da uvijek sam vidio da piše neki Krosk, to znam, i vidio sam uvijek da piše Joker. Čak znam da mi je kolega jednom donio pun ovak štos papira, znači bio sam prvi srednji, htio sam crtati grafite i on kaže kao je moj kolega Joker mi je dao grafite, ako hoćeš crtati grafite, precrtava njegove. I učitelj ti. Dobro da nisi. Ne, ja sam to precrtavao, onak znao sam te neke šeme naučiti, napravio sam neki svoj tek, bla bla bla, mislim isto uživancija što je prvi srednji sam hoćeš kužiš djelovati, nešto došao si u grad, kužiš gdje konačno ima nešto veze sa kulturom, kužiš prvi hip hop art i bio rekao ajde idem nešto crtati, to mi je najbliže što mogu nekak ispucati kreativnost. Pa eto cool, uglavnom reci Arne. Šta mi reci? Reci nam nešto o Airbrusherasima, kako se s tim... Pa Airbrush nismo ni spomenuli. Čekaj, pa polako nismo još grafite završili. Pa dobro, mislim rekli smo okvirno, kužiš kako se hoće to se, ali isto jedna zanimljiva stvar što radiš taj Airbrush, sjećam se još ti si bio tamo na Štrosiki negdje. Si radio na Štrosiki, tamo sam par puta naletio do tebe, ne znam, nismo se onda još ni poznali toliko, pa sam pitao baš pošto bi ti recimo crtu tak Airbrush, mene je to baš zanimalo. Kako je to počelo? Pa to ti je počelo tako da sam otišao sam u Stuttgart. Tamo sam upoznao Scotty 76, to je old school graffiti writer, isto world famous, svjetski poznat. On je ispravan lik, isto je radio Airbrush i to mi je bila nekako prva poveznica kako bi ja mogu naučiti svoje znanje. Znači imat neki proizvod, nešto opipljivo, pa čudo mi je majica. U to vrijeme kad skrenuo to u Osijeku da stvarno niko nije radio. Pa ne znam sad radi Ivan, ali da nije bilo mene ne bi ni on radio, jer mislim da on i ja smo zapravo jedini, ja mislim u Hrvatskoj šta radi. Da, mislim, to je jebena stvar, mislim, onako nima tak nešto, znači uzmiš majicu kako hoćeš. Pogotovo za one koji se ne žele tetovirat, recimo kužiš, kupit će si majicu, kužiš ajde napravi taj Airbrush, ne znam, hoćeš napraviti dobar je poklon recimo, je baš onak unikatan poklon, znači ti kad kupiš tu majicu, osim što je ona možda Fruit of the Loom, tak šta nacrtano nema nikom možda osim tebe. Nisam se jedno pitao gdje sam želio nešto napraviti, mjesečnu buratnicu, nešto tako skore, mislim da sam to bio jednom pitao. Mislim da se sjećam, da, ali čuj ne bi bilo loše, Dobro, glavno, onako, mislim, ukratko je to, kužiš, onako, lijepo je vidjeti, znači, nekoga da dođe, iz drugog kraja Europe, malo, pa da. Sjevera Skandinavije. Sa sjevera, da, jel stvarno tamo 6 mjeseci dan? Pa nije baš tako, onako, postepeno se taj dan traje duže i obrnuto noć. Imaš taj postepeni prijelaz, ali tipa kad je ljeto, ono baš bude, ne znam, bude nekih 2 sata noć, ali ni to nije ono kao mrak kod nas. Nego ono predeće. Da, sumrak nešto tako. Kao ono predeće u 2, sam se šetao, jel? Predeće. Pa dobro, cool, uglavnom, evo, mislim što se mene tiče to je bilo to, znači imamo nekoga ko je rekao kužiš da crtao svoj grafito, da si breko, da si sve radio, da si znači, dio ove ovdje kulture, da znaš stariju ekipu, da znaju tebe, da si dio ovog grada kod gdje se nešto dešava. Meni je to jako veliki support, od dosad nismo imali priliku toliko grafitere, nisam znao kako da grafitere ubacim u šetač, da to intervjuiramo, kužiš da to se radimo.
Tako da meni onak, osim armije što sam do sad malo pričao s njim, meni je ostao čast onak, malo sjesti. Aj, drago mi je. I mogli bi sad popiti još jednu rakijicu. Može. Ili smo popili. Ja mislim da smo... Sok od Ja mislim da smo se trusili. A onda ćemo piti sok od peršin. Može. Eto, hvala ti puno. Što to je to? Pa nisam skoro ništa rekao. Čekaj, bit će još tu snimak, nije ovo sve. Ajde. Još će biti. Ajde.